John Meredith. O, a dwi wedi gweld y lluniau a darllen hyn o. Ie. Ie. Cwbl yna, no? Wel? Mae digon oer fas. Mae digon oer. He, hwnna dw. Camera news wedi dod. Gwy! Ie. A ie, dwy, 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 dwy. A ie, na ddim pwy gath nhw'n... Dy fach yn pwy gath nhw. Mae'n hyn yn bod. Mae'n nhw. Gan y bod nawr. Lle'n ddwy brefi. Estyn Eirig. Pawb o'i farn nhw na. Dewi Llwyd. Llanio. A eto, wy Philip i wybod fe. Yn cael y gosip i gyd. O, dog. Jiw, yn gwybod chi mas. Iawn. A lle mae yn y bwyty? Nagw, nagw. Ddim lot i wneud nawr. Na, mi nawr. Dim ond cael gadw fynd. Bi, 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 chi. Na, na. Na, da fi di byd nawr chi. Na, agos. Ar ôl bach. A ti'n eich milk with you now? Eh? O, wy'n mynd i gweld papurau heddi to. Pwy mi ti? Na, na. Me. Twm sy'n bas. Twm sy'n bas. Nawr de. Hwnna, hwn. Eh? Wi'n mynd lawr i tŷ gwair. A da ni dri fyny to cael... Fi'n mynd lawr i fan hyn, os ych chi eisiau dod i e. Me, de, me, me, come on. Me, me. Cwrdd o chi o! Pwy hawl sa ti o? Yn un naughty boy yw e. Sy'n tyst lle binsio chi. O. Ei. Mae fe'n naughty boy. Ydy. A mae fe'n ffrind i chi wedyn. Rhyfedd yw e. Ie. Chi'n gorfod y torri pren ar y pelin. Dwi'n gweithio, ti'n gwared a torri pren ar y pelin. Na, na. O, hyfryd.